Aql-aɣ ass-agi nḥewwes-d ɣer Tezmalt, jebdent-iyi tqendyar-agi n jidda. Taqendurt tawraɣt d tazegzawt, ɛeǧbent-iyi-d mliḥ. Atan ma ssuma-nsent d lɛali-tt, waqila ḥaca 100000, hiya ziɣ ad teddum ar daxel, ad nwalit tiqendyar nniḍen, ma d agella sɛan d wayen sɛan. Aql-aɣ ihi nekcem-d ar daxel, atan ufiɣ-d waqila d mmi-s n tmurt. Azul fell-ak a Kamal. Lɛeslama. Cukkeɣ d tamaziɣt Musawi. Tamaziɣt Musawi. Ɣer YouTube, Allah ibarek, mreḥba yes-m. Tabuniḍ ɣur-i neɣ xaṭi? Oui, oui, abuniɣ. Teɛǧeb-ak wayen nxeddem? Ttwaliɣ aṭas n leḥwayeǧ i d-txedmeḍ. Allah ibarek. Aql-aɣ nleḥḥu ɣef yidles-agi-nneɣ, ɛeǧbent-id ass-agi tqendyar-agi, ur ẓriɣ ara d kečč ara d-afeɣ dagi. Tiqendyar n yaya, 100000. N jidda, n jidda, a Kamal. N jidda, yaya, maɛlic. N setti, n setti. N setti. Atan tesɛiḍ daɣen zdaxel-agi acek-itent, yak? Nesɛa aṭas les différents prix, 80000, 90000, 50000. Dagi nxeddem d uẓawali mliḥ. Hatah, ḥaca 100000, 160, 180, nekkni 100000 kan. 100000 kan. Ha, les balles n 50, Allah ibarek, nxeddem d uẓawali. I tiqendyar-agi n jidda, Kamal, s tesfifin-nsent, yak? Tesfifit-nsent, tasfift s les couleurs, en même temps les tailles, un, deux, trois. Leḥḥunt neɣ ur leḥḥunt ara? Ah, wallah ibarek, aseggas-a teḥkem g yaya. Ah, ma sha Allah. Tuɣal jidda, yak? Ah, jidda, yaya, tixer. Wagi tebɣa ad d-terr tmaziɣt Musawi, bɣiɣ ad d-rreɣ akk ayen n jidda, ayen idles-nneɣ. Ah, Allah, quand même, c'est ḥaǧa lɛali. Ad nelḥu, lḥut-d ihi yid-i, ad twalim d acu i yesɛa nniḍen. Tenniḍ-d ssuma d lɛali, ayen txeddmeḍ a Kamal. Ah oui, toujours mɛa ẓawali, toujours rrḥa. Nekk i s-yennan, selɛet lluz u ssuma qelb lluz, nekk ɛedd ɛezzuz. D nekkini. D keččini swaswa. D nekk swaswa. Tettɛawanem akka ẓawali, neɣ? Mliḥ. Ɣlay lḥal. Ah, yeɣlay lḥal, nekkni, ɛgab, amek i qqaren akken i wigad-agi yessiɣlayen akka. Nekkni toujours d rrxa. Yelha wala, yelha win ara iɛiwnen aẓawali. Azul fell-am a Wnisa. Azul, ɛeslama. Labas? Merḥba, merḥba s yisem dagi ar ɣur-neɣ, ar Tezmalt, exactement lḥanut n Kamal Ɛezzuz. Merḥba s wigi akk i d-yettasen akkagi akk ar ɣur-neɣ. Tamusni yid-wen d tameqqrant, tiɣimit yid-m d tiɣimit lɛali. Ncallah tusi i d-tusiḍ ass-agi kan s lfayda, ama i nekkni, ama i kunni. Merḥba s yis-m. Tanemmirt a Ḥuddu Aḥunnu fell-am, ufiɣ-d tacixet am nekk, d tiḥeddadin n wawal. Nḥemmel awal. Di ṣṣwab, voilà, daymen nekkat ɣef ṣṣwab, akka d tidet. Ddut-d ihi yid-neɣ ad twalim ayen sɛan akka. Voilà, merḥba s yis-wen daɣen i tikkelt nniḍen. I win i d-yusan ar ɣur-neɣ, lɛeslama-s. Nxeddem, déjà nxeddem i Rebbi subḥanu d amezwaru. Nxeddem i uẓawali. Donc, win yesɛin ara yezmer ad d-yas ad yaɣ. Les prix raisonnables, leḥwayeǧ ayen bɣan lɛibad, s lesɛaya-nsen. Win ixuṣṣen, daymen nettɛawan-it. Xaṭer akken i s-qqaren akkenni, lɛamal kan neɣ ttiǧara kan d lmuɛamala. Voilà. Ma tsemẓiḍ amek ad tesɛeddiḍ iman-im, amek ad txedmeḍ d lɛibad, amek ad ten-tɛawneḍ, fih lbaraka. Ay, acek-itent tigad-nni, a Kamal. Agi? Acḥal? 50000 kan. Aya. 50000. Ma 50000 yecbeḥ, ad d-ternuḍ kan, ma 200000 kan, xaṭi a Kamal. 50000 kan, ata, d aya, tihrawanin, a sidi. Ay, acek-itt tina taberkant-nni zdaxel, atan tesɛa tidelwa-nni. Tagi, qqaren-ak lbes ya ẓawali, hata. Xfifit, Allah ibarek. Yin aseggas-a, a Kamal, ay tsemḥeḍ, sɛant akk winat-agi, kabyle neɣ berbère, yak? Berbère, voilà. Kullec, kullec. Tinna zdaxel daɣen, ur ṣac am tinna, neɣ? Neɣ xaṭi, différentes, ils sont différents. Aṭas les motifs i yellan, aṭas, tagi tmaziɣt, vraiment, aṭas, ha-tt-an, tagi, les motifs. Sɛant akk les motifs-agi berbère aseggas-a. Sɛant akkit, akkit. Aseggas-a, aseggas-a d imaziɣen. Aseggas-a d ixerkan. Aseggas n jida d jeddi. Yeffeɣ fell-awen, yak? Mliḥ. Mliḥ. Ncallah ad yuɣal kulci berbère. Même les vestes-agi ad sen-txedmen akkagi des motifs berbères irkelli. Normalement, ncallah. Ncallah. Ata ula d isebbaḍen tesɛam, yak? Ah oui. Isebbaḍen ssuma lɛali, neɣ? Ssuma lɛali, ata lḥaǧa tajdiṭ kisina akken melmi i d-teffeɣ deg lfur, 160000 kan, d aya, 160 000. Llant 100000, at dihin, illa dihin akkin daɣen, lkuṭin akkin. Rrḥa toujours tella. Qelb lluz d lluz. Ah, wa, rrḥa toujours. Ad yecem Remḍan ad tnal baqlawa. Baqlawa, d acu i k-ileḥḥun, qelb lluz neɣ d lluz? Lluz. Ṣaḥ kan, yak. Yelha, acek-it. Mazal ihi ddut-d yid-neɣ. Aql-aɣ daymen ihi ar Kamal, akka tettwalim, ufiɣ lebɣi wass-agi, atna d isebbaḍen classique. Acḥal a Kamal isebbaḍ-agi? 100000 kan, comme d'habitude. Lɛali ssuma. Ah oui, mɛa ẓẓawali toujours. Mɛa ẓẓawali. Ah oui. Akken i wen-d-nniɣ, ass-agi wwiɣ-ken-id ar Tezmalt, ad nḥewwes ciṭuḥ. Atan nemlal-d Kamal Ɛezzuz, d tamusni taqdimt. Taqdimt. Ad nekcem-d ar tḥanut-is, atan nufa lebɣi-nneɣ dagi, imi d ssuma lɛali, am akken i wen-d-yenna ssuma qelb lluz. Ass-agi neffeɣ ciṭuḥ ahat i tmaziɣt, ad tḥewsem yid-neɣ. Akka tettwalim, yesɛa isebbaḍen, yesɛa tiqendyar, yesɛa tiqendyar n wexxam, n berra, yesɛa classique, yesɛa ayen akk ara teḥwiǧ tmeṭṭut taqbaylit. Akka axir, akka axir, kulci yella, yak. Kulci yella. Kulci yella. Ihi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Ssarameɣ iɛǧeb-awen uḥewwes-agi di Tezmalt, akka saɛa saɛa ad ntteffeɣ ciṭuḥ isental-nneɣ n yal ass i wakken ur tɛeggum ara. Awal n taggara a Wnisa? Ṣaḥit, ṣaẓ leɛmur-nwen mliḥ mliḥ mi d-terzam fell-aneɣ. Ncallah ad d-yerzu lxir ama fell-aneɣ ama fell-awen irkelli. Taḥanut-agi ncallah ad tili d tamerbuḥt fell-aneɣ, tamerbuḥt akk wigad ur yesɛin ara. Tawwurt-nneɣ teldi ama i win yesɛan ama win ur yesɛin ara. Toujours neḍsa deg wudmawen-nsen. Nexdem-asen akken i sen-yeɛǧeb. Nessaram ad uɣalen s wayen yelhan, ama fell-asen daɣen, ama fell-aneɣ. Tant que nesɛa Rebbi ṣebḥanu deg wulawen-nneɣ, lɛebd ur yettagad ara. Akka d tidet, tanemmirt-im, aḥuddu aḥunnu fell-am. Kamal, newweḍ-d ɣer taggara, d lluz neɣ d qelb lluz? Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ula d nekkini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terzam ɣur-neɣ. A sidi, xedmeɣ azal, ur wen-ixdem Rebbi azal. A sidi, ur wen-ixdem Rebbi lqima ula d kenwi. Nekkni toujours, comme d'hab, mɛa ẓẓawali, toujours les prix arḍen i qqaren akken. Toujours, ma k-qqaren akken, sselɛet lluz, ssuma qelb lluz, ɛend Ɛezzuz, merḥba yes-wen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, nessaram-awen afud igerrzen, wa tbeddem d uẓawali, imi ddunit d ddunit, d ddunit kan, ur telli d ayen nniḍen. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ssarameɣ iɛǧeb-awen uḥewwes n wass-agi. Nniɣ-d widak d-yellan yid-neɣ gemmaḍ akkin, gemmaḍ akka, ur tettut ara tikit ɣef j'aime, tkumuntim, tzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.